Chinram Au Aw a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. November ni 19 tlawngkai ni thum zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CB ralkap CNDF in ralhrang drone pakhat an kap tla. Kennedy tlang do awknak ah ralbawipi cang Major pakhat in hriamhma besia tuk a ngah. Falam peng ah raltlan 20,000 lenglo bawmnak an ṭul tuk. Pauk peng sung ih lut ralhrang pawl in minung pariat an that ih minung 20 lenglo an kai. Ralhrang in Ṭawngkhayan khua bom an thlak ih mi pakhat a thi, mi pariat lenglo hriamhma an tuar. Ralhrang 18 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet kan phuang zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. CB ralkap CNDF in ralhrang drone pakhat an kap tla. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng ihsin Chin ramkulh saklam Falam khuapi la sal ding ih hmunram nortu ralkap commission ralhrang pawl le CB ralkap CNDF karlak kah awknak ah ralhrang drone pakhat an kahtlaksak thu CB ralkap le ralhmai nor thuthang hram sirsan in thei si. Ralkap commission ralhrang pawl cun Falam peng Vuibula khuapi an lak ngah hnu Falam khuapi la bet dingin an nor vivo ih tu ahcun vartluan an thleng zo. Tu khalah nitin deuhthaw in kah awknak a suak. Mani November ni 18 sun do awknak ah ralhrang drone pakhat CB ralkap in an kahtlaksak tiin thuthang hram in a sim. Thuthang hram ih a rel dan ahcun November ni 18 sun do awknak ah ralhrang pawl khal in nasa tukin drone an hmang. Drone thawn vei 10 hnak ih tam bom an thlak. Asinain Pathian humhimnak thawn CB ralkap thi le hriam an um lo. Ralhrang pawl ih drone pakhat an rak kahtlaksak sawn, tiah a sim. Kap hnih do awknak sungah ralhrang lam mithi an um vekin hriamtuartu pawl khal an um tiin a dang CB ralkap ralhmai nor thuthang hram in a sim. Anih cun ralhrang pawl thawn do awknak ah mipi ralkap pawl in sniper thawn ralhrang pawl tawkfang nawn an phil hlo zo. An ralthuam laksakmi pawl khal an nei. Asinain thuhla famkim cu ṭuanvo neitu pawl in an run than leh ding. Tuihsun ni tiang do awknak hmun ah Pathian in lam in hruai ih mipi pawl khal in cawl loin thlacamnak thawn in rak bawm hram uh, tiah a sim. Hiti vekin ralhrang pawl in an hrilawknak lemhrang Falam khuapi la ding ih hmunram an nor ruangah an fehnak lamzin tluan ih um khuasungmi nauhak minung 3,000 lenglo telin minung 20,000 lenglo pawl cu khua le ram suahsan in ral an tlan ih thlatang a luh zawng thawn ziangkim ah bom an ṭul tuk thu thei si. Kennedy tlang do awknak ah ralbawipi cang Major pakhat in hriamhma besia tuk a ngah. Chin ramkulh Tidim peng Tidim Taingen lamzin ih um ralhrang pawl lak ngahmi Kennedy tlang cu PDF Zoland paralṭha pawl in November ni 17 ah an la kir sal zo ih do awknak ah ralhrang lam ihsin an hotu bik Khalaya 269 Biuha hmu Major Hla Myo Htut in hriamhma besia tuk tuar in Tidim ah an tuamhlawm rero tiin thuthang hram in a sim. Ralhrang pawl in October ni 29 ihsin Kali, Natchawng, Vuibula ihsin bur khat, Tidim khuapi ihsin bur khat le Kali, Tidim lamzin ihsin bur khat tiin mipum 700 hrawng thawn Chin ram saklam hmunram nor rero an si. Cuih ralhrang pawl cun Chin ralkap pawl lak ngah zomi Kennedy tlang le Vuibula khuapi an la ngah sal nain CB ralkap PDF Zoland paralṭha pawl in November ni 17 ah khan Kennedy tlang an la kir sal thei ih Taingen khua le Ṭawarai kung ralhrang kem pawl an nor pe rero lai. Do awknak sungah Makui ramṭhen Kankaw hrambun Khalaya 50 ihsin Chin ramkulh Tidim khuapi a hnawnkuatmi Kennedy tlang do awknak kaihruaitu bik Biuha hmu Hla Myo Htut hriamhma besia tuk a tuar ruangah Tidim sizung ah an tuamhlawm rero lai. Cun Taingen do awknak khalah CNA ralkap minung pahnih an thi. Tu khalah Kali, Tidim, Falam lamzin le Falam khuapi kiangah nasa zetin an kap aw ih ralhrang in vanzam thawn catlawn bom an thlak. Falam khuapi hon pantu ralhrang pawl hi November ni 18 ni ah Falam khuapi thawn peng 12 hrawng an thleng zo tiin thuthang hram cun a sim. Chin ramkulh ah hin Chin ralkap pawl in Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi telin Mindat, Kanpalet, Matupi, Tonzang, Cikha, Rikhodar, Lailengpi, Cindui, Makui Ingnu, Hnaring, Surkhua le Rayua khuapi pawl an la ngah zo ih Paletwa khuapi le Sami khuapi pawl cu AA in an control. Tui dinhmun Chin ramkulh sungih ralhrang umnak hmun pawl cu Hakha, Thantlang, Tidim, Khaikham le CC pawl control mi Uibula khuapi pawl an si ih khuapi panga ah ralhrang pawl an um lai. Falam peng ah raltlan 2000 lenglo bomnak an ṭul tuk. Chin ramkulh saklam Falam peng sung ralhrang pawl in hmunram an nor ruangah nauhak 3000 lenglo telin minung 20000 lenglo raltlan in an um ih bomnak an ṭul tuk tiin CNO, CNDF thupuangtu Salai Ṭimi cun a sim. Ralhrang bur thum in Falam an pan ruangah Falam khuapi nitlaknak lam le var kiangkap tluan pawl ral an tlan ṭheh. Kali ihsin Chin ram hong sotu ralhrang pawl ruangah Kali thlanglam ih um mipi pawl cu Laitlang an hun pan. Ralhrang pawl in Chin ram an hun nor vivo ruangah cu pawl khal an tlan lala ih minung 20000 lenglo raltlan in an um. Raltlan pawl hi hramlak ih tlan an si tikah buk tlun khuhnak ding, puan, sivai, ei in ding pawl bomnak an ṭul tuk. Thlatang kan lut zo ih khua a dai tuk zo. Curuangah a bom thei thei cun bomnak rak pe cio hram uh. Bomnak pe duhtu pawl cun CNO, CNDF hnenah pehtlaihnak nei in bomnak nan pe thei ringring a si tiin Salai Ṭimi cun a sim. Pauk peng sung ih lut ralhrang pawl in minung pariat an that ih minung 20 lenglo an kai. Makui ramṭhen Pauk peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl in lamzin hruaitu ding ih an kaihmi pawl telin minung pariat an that zo ih minung 20 lenglo an kai lai. Khuate pawl khal bur li in an luhcilh ih inn an nawk vivo tiin ṭuanvo neitu cun a sim. November ni 16 ihsin ralhrang bur li in Pauk peng saklam ih khuate pawl an luhcilh ih khua 42 ihsin mipi 35000 hrawng sahimnak ruat in khua an suahsan. Pauk peng hrambun Kapasa 14 khal in ralthuampi an kap rero ih vanzam thawn khal bom an thlak rero. Cuih hmunram nor ralhrang pawl cun tuihni November ni 19 ah khan Ṭepin khua an luhcilh ih inn paruk le dawrkhan pawl an nawk kang. Mizan November ni 18 khalah Ceuka khua ih raltlan pawl umnak buk 30 an ur kang. Ralhrang pawl cun Pauk peng sung an luh thawk ihsin lamzin hruaitu ding an kaihmi minung pahnih telin khuasungmi minung pariat an that zo ih minung 20 lenglo an kai lai. Khuasung an luh lai ih an thahmi an si tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Pauk peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl khal in an rak kap rero ih ralhrang mithi ruak pathum le ralthuam tampi an long ngah tiin YRF cun mipi an theihter. YRF cun Pauk peng thlanglam Tichau khua ihsin hmunram hon nortu ralhrang ralkap 150 rual pawl cu PDF ṭangrual pawl in Zinchawng ah an rak kap. Ralhrang mithi ruak pathum an hmu ih an zaten minung 10 hrawng an thi. Ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun hnih, MA2 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat, kabai meithal zun khat, MA cerek bawm 19, a hlum pawl pathum, kabai cerek bawm pathum, G3 cerek 893, MA cerek 454, kabai cerek 154, 60 mm bawm panga, machine gun cerek tluan nga, machine gun pianlung pahnih, RPG bawm pasarih, inaka bawm 10, bawm phunphun 26, phone pahnih le thilri dangdang ṭhahnem zet an long ngah. Hi raldonak cu Pakhuku pengpi Battalion 12, Battalion 11, Battalion 5, Battalion 18, YRF, Pakhuku pengpi Pakapha Company 3, SOS le Pauk peng Pakapha pawl in ṭangrual in an rak do khawmmi a si ih, paralṭha pahnih in hriamhma an tuar ve tiin an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang in Ṭawngkhayan khua bom an thlak ih mi pakhat a thi, mi pariat lenglo hriam an tuar. Makui ramṭhen Kankaw peng saklam Ṭawngkhayan khua ah ralhrang in mizan ah bom an thlak ih khuasungmi pakhat a thi. Hriamhma ngah mi pariat lenglo an um tiin buaipitu pawl cun an sim. Ṭada-U vanralkap hmunpi sin hong sotu ralhrang jet fighter in November ni 18 zan nazi 9 le minit 49 ah veikhat, zan nazi 9 le minit 54 ah veikhat tiin bom veihnih a thlak. Bom puak ah mipa pakhat a thi ih hriamhma ngah mi pariat lenglo an um. Cuih tlunah inn pawl khal a siat ih caw pariat lenglo an thi tiin Yaw Lin Dan in an tarlang. Kali Kankaw karlak ah thuneihnak latu ralkap commission ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl karlak nitin an kap aw ringring ih ralkap commission in vanzam hmangin sunzan cawl loin bom thlak rero an si. Ralhrang 18 an thi. Makui ramṭhen Yisacu peng Ceuhlika check gate le Pandaih chung check gate karlak ah PDF ṭangrual pawl in Ralhrang mawtaw pahnih an rak kap ih ralhrang 18 rori an thi tiin Sawrden YSO PDF hotu Ku Aung Mong cun a sim. November ni 16 zanlam nazi 5 hrawngah khan Yisacu peng Ceuhlika checkgate ihsin mawtaw chawsuai in Pakhuku peng Pandai chung checkgate lam rak pantu ralhrang pawl tomi mawtaw panga lak ih netabik mawtaw cu PDF pawl in an rak kap ih ralhrang 18 rori an thi. Yisacu ihsin Pakhuku ramri tiang hmunram an rak nor. Ni hnih hrawng ke in an feh ih Ceuhlika checkgate an thlen ihsin mawtaw chawsuai in Pandai chung checkgate lam an rak pan. Mawtaw panga an si ih mawtaw pakhat ah minung 20 hrawng an to. A palinak mawtaw cu mipi an to ve ruangah kan kap ngam lo. Netabik mawtaw lawng kan rak kap. Mawtaw sung ih to ralhrang zaten an thi thluh. Mipi pawl an tel ve ruangah duh vekin kan cangvai thei lo. Kan rak kahmi mawtaw hi an chawsuaimi a si ih tualsungmi in a mawng. RPG in kan rak kap ih driver lawng a luat. Dunglam ih to ralhrang zaten an thi thluh. Driver a ṭih tuk ih mawtaw a mawn vivo ruangah ralthuam kan la thei lo tiin Ku Aung Mong cun a sim. Hi raldonak cu Sawrden YSO PDF, YRG, PKU PDF, Pitu Aman PDF, King Cobra, Dawngsette PDF le Dawngtuini PDF pawl in ṭangrual in rak do khawmmi a si ih paralṭha pawl khal thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.